Yo fue con agua sin tiempo a ver qué homenaje a maestro. Más sentí mi hobby dulce, más cinta y goza y mira con y mucho nantambi a disfrutar. Sé que a mí me tiene tan chicorín así es tremendo. Su introducción, su lesson, el abinico material para por muestra ilustrativo y mucho na agosa un bol. Y me sentí mi con elogia. Un día de zapato de un maestro. Ta un día camina tin hopi energía, hopi carga positivo, hopi mucha que bono sa mañan quien nan ta din clas, hopi mucha que bo tingo duna nan atención, hopi mucha que mester di bo amor, mester di bo cariño y enseñanza. Ta un día bendiciona, pa sobre tur día di novo que bo ayuda a educar un mucha, ta educación di un comunidad di mañan di corsau. Pese e trabajo di un maestro, ta un trabajo bendiciona, pa sombra nan tinha oportunidad pa educar el pueblo di corsau di mañan. Pese e ma sentimi a me da hobby privilegia di portava te tinha mucho nan aquí pa mi portuna nan un tiki información di intangible y tangible nos herencia cultural. Mi gera vice maestro nan pa bien, cuba sandía, Dios bendiciona vosan y sigue carga vosan con hopi energía positivo, hopi conocimiento para vosan por sigue educar el pueblo de Corsau. Paso cada maestro de AWE, está un educador de AWE, para la gente exitosa de Mayang. Pese maestro nan sigue para adelante. Vosan por. Dame mi palabra de deseo para el docente Nanta, para día 5 de octubre. Mita que recu hobby a nos como gente que na cultura nos sin tendencia de focus riba e parte lo actual lo presente des porta costa mai no bon etcétera pero te importante ta pa sigui wak ten futuro no sa que tava costa da sin otro hobby bon mes cu porta ora que bueno po mira e resultado na pero después si tempo lo bo mirele anto cu sa cu ni un trabajo ta en vano des mentre sia vos futuro classe hobby classe di éxito cu sigui vos vos don pa algo bon e vos lo mire cosecha vos lo Dordina edad nos abai overe la ganan 13 rima nan dilanti cantica nan dilanti nos hacen an cierto pregunta nan ando bisa verdad na final aquí mi vez que la tiki emociona ora vota tuma e despedida fe nan camino turta bim brasavo e da vale a pena e da vale a pena mi ta contento con mi a dumi echto hopi interesante. Vita contento con ma para de sapato di juffrou pa un rato. Anto lo che astraiami ta ku e class tata assina bon mucha. Estronan mi ker eigenlijk gradisinan pa e trabo importante kunang ta hasi den quadro di stimula guia e dukanos mucha nan ku conocimiento. Sobra den e grupo comita batata mari para ku e mucha nan ahaya instruction nan ahaya conocimiento anto nan sa di e materia cultura y educación des mi que gradisie maestro nan pe trabo ku nan tahasi mi ker pidi nan sigi stima nan trabo stima e mucha nan, pero solamente ora bota stima bo trabo, anto bota stima e grupo, ku bota trape, lo bo sigi hasi bo trabo, anto lo bo tin efecto anto resultado. E un costa me ku cada vez no bo te ripara, ku ora bota digital base che mucha nan, e mucha nan entusiasmo pa elasta subi immensamente. Avore che bisa con nostri cubini, inter, ay no, malaga mi laptop atrás. Pa ella frau po sigi ku nang bay musa nang video nang cultural pa nang por ta eva beza malaga mi laptop ku turkos pa tras pa nos pora bini aki na nurat. Amigo tanchi shureska tava ta ting grupo 3. Pa ami una experiencia sumamente bonita e tava ta un challenge tame pa mi. De bi ku mi tata ta maestro años y años y años y siempre con mi tata también hace su trabajo, ma visa que Dios me esté libre a mí no. Después ahora con mi amira a ver Kiko el trabajo eita encerra seguro para que es mucho chiquito nan, mi tata visa mi tata quita mi sombrero
pa e maestro e mi tahaia hope massa preso pa mi tata e tabiru ti kemo chanal pa mi pero ku atrasina tanto aia camina vita mi rededicato urdia na cas trahando riba un material novo no e mucho no comprendebo mi tra algo extra e ton trabau immenso lo che ku a impressionami hope ta ku ora ku bota mira ku un mucha ta mostrando interesse, cosa che papi e anche contribuendo a algo, un tai sedere che vanno, bota senti un covul di che acercatur, di che donature attenzione. Tu mi da punto mi mes, con e fra ascolta si pa donature mo c'è anche attenzione, passo botin te sei da e cosa che bome se crea, to? E mucha su attenzione, capa pa bo mostre ku bota tu ma su ku bota done attenzione, scucha che ta bisa pa bo sigi forma e sigi guia, to? Now, mi sa ku bo se cosa e gente erdia. Cinco bia pa siman. Oh my god. Ho gente aña, eta hope upgrade. E di paso dor ku jalona kita vacanzi, nan turta bai se a pinto un flor. Off c'è luna anta tres un flor pa jefrau pa musu jefrau ku na acorda ku c'è luna dia 5 tata jefrau su dia pa e maestro nan mi ke bisa nan ma manema bisa esun den klas sekanos taba tata ke si thumbs up pe ku er sigi ki tinha pasenshi pa nan por guia e robe nan aki pa mayan dios ke nos por bisa ku er nos di mucha nan campion. È stato un challenge per me, trahando con i giovani entro 16 e 24 turdia. È un altro un cambio per me, per avere con me a traha con molti giovani più chiquiti, ma sentimi così na relaxa, ma sentimi così na dolce, no? Per sombra non ti tur attenzione per me, in una maniera che ti pidi e grandi nel turdia, non mi tiki così na dolce, anto mi ti chiede che cana cada un maestro, ta me hinta, ta non ti sono contento per non poter arrivare a scuola cerca, non mi bisa na yunang. Bisa sobrino, sobrina mas cerca na yunang, ya? Mas dan que tata uma experiência hopi neche pa mi. Pujos kedo, se docente pa bien, goza di bo dia, sabe que Dios abençoado com un don e un talento maravilhoso. Na turma maestro, me tem admiração hopi grande. Engelik ta un dia, ku botin ku para quieto pa yamadan ki, pa sobra engelik bo bom, ta pa motivo di ensayansa, ku ta nos fundeshi, nos turta senta aqui nanang. Anto hopi biaha ting trabalho ku bonota mira resultado. Pero un maestro di escolta un trabalho kamina bota mira resultado den ke mendi visto ku ta e mucha nan. Pa sobre mita bisa sempre enseñanza ta bo pasaporte pa bo éxito. Dus ta un trabalho asina bonita, asina tremendo, un trabalho hopi bendiciona. Anto, mi tenho a Deus danke para cada que escolhe para e fiche aqui com um fiche echt hopi bonita, de verdade. Alguna nos maestro nang, mi quero desejar-vos nang feliz dia, de dia de maestro, anto também por de enjoy de dia e também para um maestro não tá fácil, me sabe que tá duro para lantar-me ainda bem para do na leste dia. Pero así es aquí con amor para sombra lo voy a cosechar después. Sigue que es buen trabajo. El trabajo que está un trabajo, o sea, no dice un trabajo bendicionado. Esto es un trabajo que, no dice, si uno guste, no pase. Es un trabajo que uno dice para estar bien lora. Sí, no le damos a otra clase. Y el trabajo es un trabajo que tenemos amor para mucha, para pasarle. E é tão bom, me dá hope valor para você, me dá pedir para você para seguir com o grande trabalho que você está fazendo. É tão bom. Mas pensa que o letra está mais difícil, mirando que você é muito chiquito, não? Mas ela vai hope bom, você não é comportar, não? Hope nete, amém? E sei. Mas se ela vai assim, não é bom? Toca, nota algo que eu me bisa, que eu me desejar de seguir assim. Na final, me abisa, é tanto também, me dá apreciar seu trabalho. Mirando que nós mestramos em nós dois para fazer um trabalho com esta raça, Suso Tour Santo Dia. E bem, me dá aqui a pete para tudo, maestro, não? Deseja um tour um feliz dia, roupa e força, sabedoria para seguir guia, tour. Nós muito, não?
Me está llamando cada un tanto, tío, nan, hopi, hopi, danke, papi, abe, menta. Puedo imaginarme que mucho nan, agosa un mundo. Ahora me está canarón, punta, nan, con la experiencia cada tanto, con tío, pero me está apreciando verdad, que vos por abí. Paso, es mucho nan, está agosa. Entonces, maestro también, con que papi, él sintió que abe, minister de enseñanza, a poner atención, nanan también. Ando me quiere via de nos, me está querendo trabajar para tu reto, maestro, nan, de corso. Rond mundo, verdad, Mariana, vos sabes, es un trabajo muy agradecido. Vos mira, el labor que vos estás haciendo, vos mira fruta, no es seguro. A mí te hace 28 años de enseñanza, yo tengo ex-alumno que abrió Tata, me tengo y una en la escuela ahora aquí, que me dice, vos mira, me sora. Es un trabajo muy duro. Es un año que me avisa, que tengo, mira talento, no, por favor. Vai louvo para nós por haja mais gente de enseñanza. Então, outra coisa que eu quero apontar ao ministro também, passou nós está buscando gente voluntária para ajudar na escola e parte de lançamento. Nós temos voluntário de MCB, mas o ministério é mais voluntário para lesa. A minha passa verdade, de frente caminho, e uma mira de frente maestro, e futuro maestro não está donando lesa. E na verdade, o qual você está trazendo hoje, Tassina, você está sentindo, verdade, que um maestro está sentindo ou que está fazendo um certo momento de localidade junto com os alunos. Um maestro, verdade, me estuende ou competente. Competente no sentido aqui, é me se por sentir, é me se por donar ou de seu mês. E ou bem, não dona solamente o momento, aliás, é me se preparar. É me se trabalhar com muitos anos, é me se estar um maestro, um gente, ou uma competente, me quemende, então tudo é isso. Esta social worker, esta mama, esta tanchi, esta turcos pareu. E me quero dizer isso aqui, me quero mostrar exponencial, e vi aqui, no momento que você está aliás, você vai oficiar, me diz, ei, te saque, está ser maestro? A mim quero que, verdade, ser maestro, está uma profissão, como você tem vocação, bem. Boa, eu me estou vindo para dentro. Mas eu disse, minha mãe está, eu estou maestro. Tá? Ah, me cresce de bom, mas eu tenho uma para de anticlasse, que me roupa aí, me dirigi, e me está aqui na hora que te ajudando, verdade, escolha o pavimento. Um aspecto mais, que verdade, assim, interessante, é que nós, caminho da verdade, eu sinto que muita não está papia, riba nível, tá, é assunto de dona Lés na papiamento. Me está te enganizar, se um certo momento nossa laga bolsa não aqui de departamento, vai do leste na holandês. Mas você tem que anisar com o bolso não, o assinto e o bolso também. Se não, lá nós não ganha outro. Nós estamos assentados também de uma classe assim, né? Como aluno, como sobrino, mas não está visto aqui não. E um tanto da do nosso leste. É tempo, ou bebiá, se for 30. Então, muito rapidamente na escola, quando eu leio no pavimento agora aqui também, na holandesa também, você sente que o bebê não estava a silenciar nossa multidão. Nossa multidão não tem a nota por de expressar na mesa. A mim, em todo caso, sentia tempo me dar chiquito. Mas não de ganho da maioria de nós. Mas quizás o órgão do papo holandês bom, mas que o órgão do papo outro idioma bom. Mas nós estamos a que esse é o vento. Pensei que a barreira não está quebrando. Nós a quebrar. E lá não espera, então for algo é maneira que nós estamos vendo o movimento para sua verdade. Lo qual é fundador de nossa organização, o Paz e Descanso, senhor Frank Martins Arion, prof. Dr. Frank Martins Arion, três de lante, lá não ser franco, estava de um curso nobre, estava de um curso hobby bom, para vir com o papiamento como lenga de instrução. Xonan, contento também para deixar Xonan com o Ortumá, em todo caso, bom de mando de ministro, tanto ministro, se ele é lá o nome tanto ministro, que verdade é que não somente na nossa fundação, na nossa escola de fundação e na nossa FESB, mas com outro ano, nós começamos de maneira preparada também com o nosso RAFO, FEBO, na pavimento. Danke. Sou Antur. Uma hora passa em ter um dia, parte sem ter um dia.
Nos de Suecia es un hora ahí. Nos lo tengan de ti en vacancia. Otro se mantan, ¿verdad? Ahora, me siento seguro. Si estaba tan chis de Suecia, es un hora. Promete que nos apague intercambio ahora aquí. Nos hace pregunta y me siento seguro que se bota clapa vacancia. Un hora. Entonces, nos asinti y nos ha experimentado el trabajo de maestro de un rato y hora ahí. Excepto a todo el mundo, UNESCO, que pone atención y demuestra el aprecio para un trabajo y profesión ahí. Está el maestro y docente está preparando la comunidad en el mundo. Y si el mundo no tiene aprecio para el trabajo, no puede hacer el trabajo. Entonces, que es un rato y hora ahí, un día para año, nos quejamos que actividades están aquí para demostrar el aprecio de poner gente que no está atrás de la escuela, no está parada en clase. Es un rato ahí, un hora. Nos comenzamos con él, tiempo de estar director de la Fundación Material para la Escuela, fue en 2006. De comenzar, la gente va para. Estaba el tiempo y gente de prensa, gente que conocida en la comunidad, estaba invitando a para. Na dos col dos diferentes nivel turbia e reaction tabata hopi entusiasma mita core pero me bia ku nos asie na hosleha e mucha nan tabata sina contento te mucha nan mas grande no tabata fundeshi no sabaina yon maure samisi antu ku hosleha seka di otro pa nos por acapara pa e parte orsatorio e mucha nan na escola avanza abinku na agenda abinku papel. Anto na mira e snanka visita escola como artista nanta que firma de nankada un si nanta que firma así ni entusiasma nanta bata así ni cada año nos hace pero cierto momento estaba caído en vacancia anto no hace más mesco que ahora aquí pasó esta caída en vacancia nos decidí de hacer ahora día 2 pero está día 5 está nos que enfatizar día 5 que nos no olvida la fecha ahí. Ya viene adelante, que si no va a parar en clase, corda arriba el maestro y purba corda más bien para allá. Y más bien para allá, manera que están chipegui, apunta ahora que lo puedo no aporte para más que una hora viendo una ayudanza con el lesamento, porque su lesamento está sumamente importante para muchas, sa lesa bom, para su vida lesa y botar captar otro materia, área de educación que tiene misterio. Si no puede leer na merca na de investigación, si no puede leer orbo llega grupo 3 na merca cuta nos grupo 5 ne si no puede leer na de visa cu va llega na preparabo mes pa va un caminda ante se etapa vira criminal así no fuerte na mire si un mucho no si lesa bot etap bon prepara pa caer en circuito malo cae en circuito criminal. Así es importante resaltar. Desmita espera que nos cada uno, qué palabra que comprende, que yo danza con Bobo Duna, cada mucha, pero no cae a verlo en el circuito ahí. Pasó turcos del mundo, está serapi. Pasó en no poleza, en no por progresar, riba ni un terreno para llegar a una profesión. A tu única profesión a sobre es un ahí. De un buen aporte, entonces es un hora que nos ha dado aprecio para enseñanza de maestro, enseñanza a nivel fundeshi, camino de maestro mesesa, una variedad de materia, llame cine. Nos está llamando a área de educación, pero tengo varios meses para dar, y mucho lo cual tiene que estar en diferente terreno. Ahora botando avanzado, un vac, una materia para dar, pero fundeshi. Más abajo va a haber enseñanza, más esfuerzo para portar el conocimiento para pasar junto con muchos. ¿Cuándo de nosotros no hacía? Es un día que va a haber, perdón, es una hora aquí. ¿Cuánto de un mes no hacía? Que enseñando y muchos también hacía. No está haciendo que vos solo está haciendo algo, también está haciendo lo cual no haya. Antes pensé que nos va a ir más trampán, promete que funde este mes. Para que obtenga una buena preparación para que fundeche, promete que enseñanza fundeche, está bien. Pero si no fundeche, promete que enseñanza fundeche, no está bien. Anteriormente, no está progresando para que vaya en una buena dirección y no está capaz de caer
caminda nos no que panang bay. Pues danke un día más por vos nang tour aportar, danke pa esfuerzo ave y danke pa School Erasmo con su team a abrir porta pa nos pora experiencia e día aquí. Sigue que bon trabajo na School Erasmo, sigue que papiamento pa sigue abrir mente de nos mucha nang na corso. Feliz día de maestro na cada un maestro. Un día más, nos está apreciar cada un su aporte. Una bula dentro de un par de clases, dona algo un tique a seca, cierto momento, nos mucho nada, así no contento, nada, abrazo, ministro, tanche, ministro, te baixa, ministro, a boa, con un riba flor. Sí, estaba todo upgrade de ambiente, ¿eh? Sí, sí. Danke.